Mabipianohanan. Masya Allah. Malo tanong mi advance ka, ipinayo tanong buko mga pagtanong na mi advance na tanong sa mga 2 minutos. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagami namin tanus iko Allah subhanahu wa ta'ala, maparulitan wagyang kutwa maapian na gurila iyan sa panganyan sa mga paawing tanong na isabap yan sang kaiya di tanu di ikapaganad so kakato na tanu ko untol na gubenar apa narima o muslim akida taufikan tanu niya sa iyang manggalabak tanu nagyang kutwa ikasusuat tanu ron na riski ang tanu niya sa kapag-ikhlas sa iko mga kataro tanu sa iko mga galabak tanu na pakalidasan tanu niya sang kutwa mga tawa ay di ran ikang galabak nagyang kutwa kapag ilaylain kapaduto sa kapanakuto udi na aya di ran ikang galabak na sabab sa gyang kuto a dunia. Sa manaya na si itanup tugalin sa gyang kuto pada mapapadalam ko kaparati atanu ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mi aloy tanu to kagai so kaparati atanu ko Allah subhanahu wa ta'ala nas kanyan iunayan o paratiya o muslim. O gain nagyang kuto kaparati ako Allah subhanahu wa ta'ala na mapapadal mo na gyang kutwa patiman. Paganayon na antu'mina bi wujudillah. Perhatian ka sa Allah subhanahu wa ta'ala na makamumuayan. Sisan sa Allah. Ikadua na al-imanu bi rububiyyatih. Perhatian ka sa Allah subhanahu wa ta'ala sa iko kabubaloy niyan akadnan. Maganda na buunan sa mana. Ikatlo na perhatian ka sa Allah subhanahu wa ta'ala sa iko kabubaloy niyan isay sa apatot apsimbaan. Al-imanu bi uluhiyati. Ikapat na gyang kutwa al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi. Perhatian tan sa Allah subhanahu wa ta'ala aadan ang mga ingaranian naguadan ang mga sifatiya. Iman to na saya tanong sa gyang kutwa ikadua sa iko kaparatian ko Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyan ikadnan. Giyang kaya kaparati ako Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyan ikadnan na aya mapmamaanay ni nagyang kutwa kaya taroon ng mga ulama tano huwa al-i'tiqadu al-jazim bi anna Allah ta'ala wahdahu huwa al-rabb al-khaliq al-malik al-amir. Sa kanyan sukatarima at tanuron tarimaan tanus iko mga pusutan na sukatarima sa madteges akatarima ded na sang kaanyanon ayab tero na mateksa katarima na ibarat yan na matatarima aka apatay ka. Ded na sang kaanakaon sa kakumaarkaw kapatay. Na upama ka ded na sang kaanaka sa kakumaor ka kakumaarkaw kapatay na kailangan aded asang kaan ka mas da asang kaan ka sa mataan asu Allah subhanahu wa ta'ala akad nan tanong na isay sa kanyan akad nan amyang adun sa kanyan imiyang adeng kulang wantaman apkailay tanong sang kai kapuran alangit na gusto gyang kai aliyaw alupa na gusto paglitan niya na palayad na yakaadan wallahu subhanahu wa ta'ala langun kailangan na palayad na kaadan wallahu subhanahu wa ta'ala al-malik sa kanyan idato ulang mga dato subhanallah sekalian indi dato ini pundeng ko paganay na tamandan imanto na tamandan sa kapusan na sekalian idato hoy al-amir sekalian ipapaar sa iko mga suguan na gusto iko mga takdir sekalian bu ipapaar dad na papaar na salakaw bu gina ni pumutuan sa kapakaisay sa tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala sa gyang kutwa kababaloy niyan kadnan
pakasuldum pa nagyang kutwa kay sa tanaron sa kanya ni pririski, sa kanya ni panguyag, sa kanya ni pangimatay na mga padunanan. Okay. Ayat kataru Allah subhanahu wa ta'ala na tigin manuto makapantag sa gyang kutwa kya pangadniyan. Qala ta'ala, Allahu khaliqu kulli shay. So Allah imiyadan ko langwan taman akiling ka. Giyang kaya kitab na kaadmo Allah. Giyang kaya na kaadmo Allah. Giyang kaya kilay niyo na kaadmo Allah. Giyang ka na nambalib tayo na palad na nan kaadmo Allah subhanahu wa ta'ala. Giyang kaya cellphone na kaadmo Allah subhanahu wa ta'ala. Ugay na, anto na imbida kaadan agupimbalan. Inad niya agupimbalan yan. Dad na penduduan tanurun sa pamikiran, kagiyang kaya cellphone, na pimbalan na yaw manusia, kanaban yan inadin. Ugay na aya pa kaasalai, na puun sang kutwa kaadin wallahu subhanahu wa ta'ala, na mimbaloy, kaadin wallahu subhanahu wa ta'ala. Ibarat yan, nagyang kaya kitab na, giyang kaya kitab na ugyang kaya mga karatason, na palayad na yan, kaadin wallahu subhanahu wa ta'ala. Ugay na, antay mimbalon, so manusia, antay minilhamon, so Allah subhanahu wa ta'ala. Anda po nagyang kaya kitab, giyang kaya mga karatas, anday ni puun sa giyang kutwa kayo, na pimbaalan o manusia na mimbaloy akaratas na mimbaloy akitab. Sa manuto na kaadnayaw Allah subhanahu wa ta'ala. Langon kulli shay, langon kaadnaw Allah subhanahu wa ta'ala. Ugay na ayapagin ng kaantanos na adin ang mga grupo ayat tari mairanon na tamang ko Quran na kaadnaw Allah subhanahu wa ta'ala. Sa katanupman ahlus sunna wal jamaah si itanong mo ukit o Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gusto mga sahaba, na gusto mga tabi'in, na aya panarimat tanuron na sa Quran na kanaba kaadan o Allah inunta na kataruanan wallahu subhanahu wa ta'ala na sukataru wallahu subhanahu wa ta'ala na isanan ko mga sifat yan na di ka pa kay ubatan o tarua sa Quran na kaadan wallahu subhanahu wa ta'ala. Okay. Andi man ay kapakapsanggay at tanuron. Kataya, Quran na yaw. Quran na sa manaya. Antun ay kapakapsanggay at tanuron. Okay. Ay kapakapsanggay at tanuron sa kaadan wallah gusto di kaadan wallah na inutan umabtero aknaba kaadno Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran kagi katero yananan. Katero anan Allah subhanahu wa ta'ala ini turun yang ku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugay nagyang kaya kafir, gyang kaya makaratasian, awugyang kaya ang mga engkap kailay tanusang kai asulda Quran, gi mga engkap na ugyang kaya karatasian, gi iyap kailay niyo nakaad na ya wallah. Daan bidaan yan, awugyang kaya kabiragyang kaya libro. Ugay na sumapapadalamun, nakatero uto Allah subhanahu wa ta'ala, paduto ko mga sifat yan, adi ka pa kay ubatan utaroon, akaadno Allah subhanahu wa ta'ala. Ino sa katano na ayadan, apanarimatan na sa Quran, na kanabakaadan Allah, kakateroanan Allah subhanahu wa ta'ala, ay nituron yan ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pituro yan ban. Walillahi mulku samawati wal ard. Nagu arko Allah subhanahu wa ta'ala sukadatu ama papadalam sang kaiya langit nagu sukadatu ama papadalam kulubha. Sulang-ulang wakadatu. Na padayadan arko Allah, padayadan kapar wallah, padayadan tandingan wallah subhanahu wa ta'ala. So kaya dato nakaparo to Allah. Kadato to Allah. Giyan ka na kaya mayor kaparanan wallahu subhanahu wa ta'ala kaya bariyo kaparanan wallahu subhanahu wa ta'ala kalangon yan rakso kadato qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha. So Allah subhanahu wa ta'ala na ipambagay niya nagyang kutwa kadato sangkay a dunya sa iku kabubayan yan nun magay ino ka kimiya mayor kay nibgir ka wallah ino ka miya bariyo kay nibgir ka wallah nabar ka makaakal so syaitan kasariganan apu ko Allah subhanahu wa ta'ala itepngyan rakaw anda taman ikiya baluing ka adato anda taman ikipenggulalan na kasi ko mga atas tanggungan ka as ka adato kadato anan wallahu subhanahu wa ta'ala ay inis sarigyan rakamatag kapakay uding kagianatan ang kanan akadato ka nas kay gianatan yan lagi na nantamok udi ka gianat yo tamok nas kay ginatan tamok skay ginat ko tamok subhanallah. Ugay inas ka manusia na aya din ka di imang galabak nagyang kutwa
mga sabab. Na, mga sabab po, ibarat yan, na mayor, na mga sabab po kapag eleksyon na miyalalagoy ka sa mayor, upaman na miyang invite ka sa mga tao, pakabutor ka, langon na ng mga sabab, ad na pirak ka, ibtadtam sa miyabgay ka sa pirak, langon na ng mga sabab, ugay na ayak ka mataan ni ron na arkwallahu subhanahu wa ta'ala sulang wa kadatu ang mapapadalam sang kayalangit na sa lupa, naguka paaryan langon, nagugyang kanan na kiadat uka na inibagir kanan wallahu subhanahu wa ta'ala, kay tepengyan rakanan ipagiksamin yan rakanan o ande nga pagusaragyan kanan akadat uka. Gitu yung managyan ko to as wallahu subhanahu wa ta'ala, langon kadato na langon yan raka. Away. Di ka pa kayo, basta ka manusia na bangka tarim Gyan kaya dato akan na sabab ko kapasang akan nagusabab ko subhanallah di inibgir kanan wallahu subhanahu wa ta'ala wa tanzi'ul mulka mimman tasha. So Allah subhanahu wa ta'ala penggensing raka ko kadato ka o pa makakabay ay nagansing na yan raka ang kadato ka na kanabuto margang ko Allah kagi kadato anan wallahu subhanahu wa ta'ala. Na wa qala idha qul innal amra kullahu lillah. Pitero iyampan amataan asulang wa kapaar nagutandingan nagudikang gira-gira ya napalaya din rakanan wallahu subhanahu wa ta'ala palaya din rak wallahu subhanahu wa ta'ala ini pundeng kupaganay kaya pangadan wallahu subhanahu wa ta'ala ay pagampaganay ay na din yan nagyang kutapansum panuratan apitero yan na oktob surat ka tigyan surat na kasulaman taman ama penggulaulan ini surat agyang kutapanurat gulalan sang kuta ilmu wallahu subhanahu wa ta'ala orian yan na miya nga din mas wallahu subhanahu wa ta'ala inad niya so gyang kay adunya ko oriano miya ka 50 giburagun palaya din so Allah subhanahu wa ta'ala disan ing gira-giray disan iteno tanor na inad niya so Adam na inad niya so palang wa mapapadalam sang kay adunya na miya ka maraktan sepman na inad niya langon nanan kapar wallahu subhanahu wa ta'ala di ing gira-giray wallahu subhanahu wa ta'ala subhanallah. So di kang gira-giray sang kay adunya nagusup kailay tanong sang kanan akawang sa isa kapuran sa langit napalaya din so Allah subhanahu wa ta'ala paparon ded na sakatawbu tinabanga yanun ded na sakatawbu miugupon palaya din raku Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang buisisa subhanallah suti sukad na namala mabagar mapuro subhanallah naman naging kutakataru Allah subhanahu wa ta'ala inna fi khalqis samawati wal ard mataan aadan ang mga tanda ang mapapadalam sa ikum mga langit mga tanda asu Allah subhanahu wa ta'ala na sa kanyan imya nga din naguskan yan idato naguskan yan idiing gira-giray kulangan taman adin ang mapapadalam sa kanan alangit mailay tanong yung kanan alangit kailay tanong sa mga bitoon ang bida-bida sa kala bida-bida sa kabagar nagukasindo bida-bida sa igira na andan bida-bida sa kolor subhanallah pakailay tanong sa walungan pakailay tanong sa ulan pakailay tanong sa mga gabon pakailay tanong sa langit miyak kauladulad pakailay tanong sa langit agyang kutake po puro yan palaya din sa Allah subhanahu wa ta'ala mitendingasan mitenutanursan kapradanan ko mga tanda iyan sa dinyan di kapangadin nagusagyang kuta dinyan di ikang gira-gira ko lang wakaan niyan wal ard nagumapapadalam siya pa sa lupa kana ba siya busa langit kana baro tanong bukilay sa mga tanda wallahu subhanahu wa ta'ala kaadan siya pa sang kai adil liwaw alupa namiyak kadagdagal ama ilay tanong sang kai liwaw alupa mga palaw lago nagkilay kasaya mga kayo mga kaadn wallahu subhanahu wa ta'ala na palayadan mga tanda apus iku Allah subhanahu wa ta'ala makang gugunan o sagyang kaya akya pangadan wallahu subhanahu wa ta'ala na dead na sakuto ayan asaka tawbo sa sakanyambu imyangad dead na tinabang ayan nagusakanyambu imitanut tanuron subhanallah dead na sakuto ayan ginanitariman tanong subhanallah igira din ka diing geda-geda na igira din kading geda-gedaan nagyang kaya mga langit gyang kutwa ulan inuto dikulog swalungan inuto dikulog sa mga bituon inuto gito subhanallah palayad na ng takdir wallahu subhanahu wa ta'ala masyaallah
Palay na takdir Allah subhanahu wa ta'ala. Palay yan so Allah, di san di inggira-giray. Oy. Ini pun ko, paganay akiad na niyan, nataman din sa kabang kita sang kaya dunia, nas kanyan din, sadad na sa kutwa yan. La ilaha illallah. Wal fulki allati tajri fil bahr. Mga tanda yan. Sa ikupragatan, pagkailitan wag yung kutwa ragat. Ha? Pagkailitan wag yung kutwa ragat, subhanallah. Plergaw na yung kutwa, mga barko. Mga pedudto sa tanda wallah kay nalo niya sang kaya Quran yan na anta imiyang dao ko manusia sa kapakambal yan sa barko anta iminilhamon so Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya iminilhamon sa kapakambal yan sa barko kanabuto ka pa sang manusia so manusia na inimbawata na da katawan yan amay tubo asay so Allah subhanahu wa ta'ala min dauron so Allah subhanahu wa ta'ala minilhamon sa andaman ay kapakambal yan sa giyong kutwa barko nawugyang kutwa barko aplarga sa giyong kutwa mga ragat subhanallah wa ma anzala Allah minas sama adem pa na mga tanda agyang kanan auran na miya kalalanan na tanda apuun sa iku Allah subhanahu wa ta'ala mi papaarian suka laian na gusto kay to yan suka bagrian na gusto kanina yan na mi papaarian o andi ay mas akapakauranan yan na agu andi mas akapakatargan yan palaya din sa Allah subhanahu wa ta'ala itutandingan san papaparsan la ilaha illallah kapaar wallah subhanahu wa ta'ala o pakauranan yan sa matay kapaarian o pakauranan yan sa magaan kapaarian o mabagar sa uran kapaarian o matagtarintik sa uran kapaarian o andi kapaguran o uran palad nanan kapaar wallah subhanahu wa ta'ala as kanyan idyun diing gira-giray subhanallah la ilaha illallah igira dita diing geda-geda naging kay mga tanda wallah subhanahu wa ta'ala na psangkop so puso anda manay dita ka kababaik wallah anda manay dita kikalakang ko wallah anda manay dita ka pangarapang ko Allah subhanahu wa ta'ala amay kakapar yang besulang wantaman nakapartan yang panasakta manusia o anda tapakandud anda manay din kakapambalingan ko Allah sa pagarya ka na muslim anda manay din kakapangunutan ko Allah subhanahu wa ta'ala kadatu yan su kadatu kapaar yan su kapaar kaad niyan su mga kaadan sa kanyang buid ing gira-gira adad na sa kutwa yanon wa ma anzala minas samai min ma'in fa ahya bihi al-ard agyang kutwa ini turun yan auran na kaya sababan sa kiyawiyag o mga pamumulan tano, kaya sababan sa kiyawiyag o mga pakayo-kayo tano, kaya sababan sa kiyawiyag o mga paridi, mga nganinsan, apapakanggay aguna sang kutwa ig, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Baya katawin kaon, nagyang kanan apakan ka amargas, nagyang kanan apakan ka abanggala, na daanan masugat auran, di, ayam yuyagsan na su Allah subhanahu wa ta'ala. Ang gulalan sa giyang kutwa uran, sa kanyan imya katusang kanan apken ka ilaw, margas. Sa kanyan imya mitu sa giyang kanan abanggila, ubi. Nganinsan ipkakantano, apapakapuan sa lupa, na palayad na nan su Allah subhanahu wa ta'ala ming gira-girero. Ini parian na giyang kutwa uran sa kya pakauran yan na, ini parian managyang kanan apangetuan sa kya pakatuyan. Subhanallah. Palayanan kapar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa batha fiha min kulli dabbatin wa tasrifir riyah. Sa kaniyang pan-idiing gira-giray sa giyang kutuwa mga endu. Mabagra endu, maninaya endu. So endu apapakapon si so endu apapakapon si so endu apapakapon si so endu apapakapon si palayanan program Allah subhanahu wa ta'ala. As kaniyang diun diing gira-giray. Subhanallah, tanto din ko maungangan su Allah, mabagar su Allah. Suti su Allah subhanahu wa ta'ala kadnan tano. Was-sahabil musakhari bayna as-sama'i wal ard. Nawugyan ka na ng mga gabon. Apkailay tano, din yan di ikapamagisig sa kaya pagalitan, alangit na gusto pagalitan o lupa. Adin agabun saya na adin agabun saya na adin agabun saya na dap man say sagawin na man matatago sa gabun na sep man matatago sa gubun. Palayad na nan tandingan wallah. Palayad na nan aturan ay pagpagaturon ay yun diing gira-giray na su Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Ay miya kalala na sa manusia. Na miya lalaatan da apunggunan na unrakaw ginawang ka. So kaya pang dauwar kaw Allah subhanahu wa ta'ala.
nalimo yan rakanan. So kaya balo yan raka a Muslim nalimo yan rakanan. Na usarang ka sa agyang kanan na kamo Muslim ka. Si iko patut apag-usaranon sa maparatiyan ka sa Allah subhanahu wa ta'ala si iko tito aparatianon. Di sobra ang kuto aparatiatano na di man kakurangan ang kuto aparatiatano makapantag si iko kapaparatiatano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kagi adin ang mga grupo amya nga didedig sa giyang ka iya kaparati ako kadnan. Subhanallah. Padsagyan ko to mga grupo amya nga didedig sa giyang ka kaparati ako kadnan as kanya ni isa sa adato as kanya ni isa sa adi gira-gira as kanya ni isa sa kadnan. Amya nga din na padunagyan ko to mga tao ang mga Majus. Agyang kay ang mga Majus na aya pa na rin mairanon na duwati man so kadnan. Subhanallah. Kadnan amya din sa mapia, nagukadnan amya din sa marata, na aya pa na rin mairanon na kalabana agyang kay aduti man akadnan, o gaid na aya pa kataban na sukadnan amya din sa mapia. Subhanallah, piya ka mamasa. O pamabuka din amatoon aduti man akadnan, na kada suka katatartib, kaator o kapapagintaw, o kaya pa nga din. Sabab sa gyang kuta, pembunuh agyang kuta dua kataw akadnan. Subuso Allah ikadnan, dan nakadnan na salakaw ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ginani pa na rin mo mga Majus, amya makasilay, mga didig, ang mga tao. Ad natatarim aniran, akadnan, umapya, nagukadnan, umarata. Subhanallah. Ilidas tanurun Allah subhanahu wa ta'ala. Padpan na madididig sa giyang kaiya katarim kapakaisis ako Allah subhanahu wa ta'ala ko kabubaloy niya nakadnan nagyang kuta mga Christian. Miyalay tanong igira di siran di sasambayang sa ngalan ng Ama, sa Anak, Espiritu Santos, gitu din. Nah, lagi dito. Gitu pembutuan sa tathlith. Na padanan ama madididig sa giyang kuta kapakaisis ako Allah subhanahu wa ta'ala. Padirampan agyang kuta mga tao al-Qadariyah, gyang kuta mga Qadariyah na padsagyang kuta mga panarimairan na gyang kuta al-abdu yakhluqu fi'la nafsihi. So tigin suuripan nas kanyan ipagadan sang kutwa din yan diing gulaulaan. So din ka diing galabakan nas ka kung ipagad nun na dianan benar. So din ka diing galabakan na kaadnanan wallahu subhanahu wa ta'ala. Inadnanan wallahu subhanahu wa ta'ala. Aging nga na din ka diing galabakan. Okay. Palayadan kaadno Allah subhanahu wa ta'ala. So ini po ang kukya pangadniyan ko paganay na taman din sa kapupos ang kai adunya, taman din sa kuta bangkit, taman din sa kuta kapamakasuldo mga tao sa naraka, nagukapamakasuldo mga tao sa surga na palayad nuto kaadno Allah subhanahu wa ta'ala. Dad na sang kaantanuron roowa sa katano mga Muslim, ino sa katano na panaman na marantano is mga panarimatano sa iko Allah subhanahu wa ta'ala na di kasangian o di na di kasemburan sa may tubo asang kaan sa iko kababaloy wallahu subhanahu wa ta'ala at itwa kadnan tano kaamay bedin na miyapad tano kung mga tao mitrididig sa giyang kai adunya na mataan asiran na mga tawsiran adidin tagumpia si isa alungan amori apya sa tanubuka tagu isa din ka balasan ka noron Allah subhanahu wa ta'ala sa madakla mapya pakandud murkan usus salamakan sa kapipya ginawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.